Siyabulelani bethunana, asihambeni ke bomama, cela unikhokhela nani kodwa baba nabo. Ikhona itafile phaa ngasemnyango, ayinamntu, ilinde nina laa tafile kwezibeka abantu. Sizawucela abafana balungise ezi mpahla bazibeka ngokwendawo. Singavumelana xa sitsho. Period. Period. Chill. Period. Shoo! Hey, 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 hey! Shoo! Shoo! Hey, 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 hey! Ukusithwala uThixo asithwale kude kube sekugqibeleni. Andiyazi noba ndivulelekile noba ndithethe noLathi okanye mhlawumbi uLathi ukuzothetha naye ngotatakhe, kodwa ke one thing endifuna uyithetha kuLathi is angamshiyi uThixo. Akashiywa lo. Angamshiyi uThixo ezintweni zonke. Akuthanga sizawuhamba endleleni, kodwa kuthiwa uThixo akashiyi, ngoba izolo lakho alifani namhlanje. Namhlanje uyindoda, izolo ubuyinkwenkwe, meaning therefore that uthwelwe nguThixo izolo ubuyinkwenkwe wade wayindoda. Ungamshiyi uThixo Lathi, ungamshiyi uThixo. Andikhathalelanga noba wenze umgca omnye xa uthandaza, kodwa ungamshiyi uThixo. Bethu umntu ozalikwekwe. Khona somyeni wakuthi wokhula.